Pagi itu, langit terlihat berbeda. Awan berwarna pelangi memanggil Bima untuk sebuah petualangan baru. Dengan langkah kecil tapi berani, Bima dan Nami memulai perjalanan menuju Gunung Awan Pelang. Perjalanan terasa berat, tapi Bima tidak menyerah karena sahabatnya selalu menemani. Di tengah perjalanan, Bima memilih berhenti karena menolong lebih penting daripada terburu-buru. Gunung itu tersenyum. Awan pelangi muncul karena kebaikan hati. Bima menarik napas dalam-dalam. Keberanian membuat langkah pertama terasa mungkin. Di puncak gunung, Bima merasa damai. Semua usaha terasa berharga. Gunung Awan Pelangi memberi hadiah, keberanian dan kebaikan di dalam hati. Mau video petualangan Bima dengan kucing lucu lainnya? Jangan lupa subscribe, like, dan share video ini.